Bueno, para que no se asusten, tenemos 2 adultos. Bueno, se nos fue una. Aquí tenemos 8 adultos. Para que no se asusten, hermanitos. Para pagarla, pero no tengo miedo. Bueno, mira, qué hermoso. Qué hermoso. Vamos a hacer una fiesta. Morir también. Segunda parte de la fogata. Sí, segunda parte, hermanos. Segunda parte. No, tú no me grabáis, pero yo tengo mi rostro en secreto. Y ahora yo te voy a grabar a ti. No, ya, pues yo también lo tengo en secreto. Ya, pendejo. Pero no me grabé. Un profesional haciendo juegos. Sí, la verdad. Oye, está calentito. Festival. Tenemos festival, bueno. Espera, te voy a prender la linterna. No me deja. Tenemos... Ay, no está ahora. Cuidado. Ay, el fuego me está persiguiendo. Ay, mis ojitos me duelen. Ya, chicos. Estoy enfocado. Qué hermoso. Ya, calentémonos. Ya me estoy calentando hace rato. Qué rico. Oiga, chicos. Ay, ¿quién está? En mis ojos. Ay, Dios mío. Algo me cayó la zapatilla. Ay, qué delicado. Chicos, ¿A dónde voy a ir ahora? ¿Dónde conseguiste esa rama más Ya te fuiste para cualquier lado. Puta, no se ve nada. grande? Bueno, vamos a ver el cielo mejor. Ay, puta, no se ve. Ahí está. Espérame, pendejo. Voy a ir a buscar más ramas. ¿Querías incendiar tu casa? No. No sé para qué voy a comprar más ramas. O comprar. Tenemos que calentarlo. Ese pone fuego. O sea, rama. Si la apagamos mejor. No, ya, pues no soy aburrido. Igual está divertido calentarse. Ya, bueno, voy a ir a buscar más. Ay, qué rico. Dios mío. Está caliente. Hoy sí. Sentémonos, que no mentira. Está calentito, manito. ¿Qué? Y si vamos a buscar ramita y nos sentamos ahí en la cama. Ya, vamos. Yo voy a agarrar una. Ya. Ah, ya. ¿Acá? Puta, no puedo romperla. Uy, vale. Ahí está. Tenemos más. Ya tengo una rama. Traigan. Ay, estoy tratando de romper. Ay, por culpa de tú. A ver, Perdón. ahí está. Ya agarren. Agarren muchas cosas, yo voy a agarrar. Puta, no puedo sacar la rama. Uy. A ver, voy a dejar ese loco. Voy a dejarlo aquí. Uy, vale. Ahí está. No lo puedo romper. Ahí está. ¿Aló? No, ¡Que traigan, locos! ¡Que traigan! Ahí está. Yo lo hice encima. Oye, me voy a ganar. Me voy a ganar aquí. Me voy a ganar acá. Sentadita. Ay, yo le tiré de esa y prendió al tiro. Que me voy a quedar más cerca. ¿Ya puedo buscar más? Es que queremos fuego. Oye, ahí queremos está. más. No tiren de esas. Ahí está. Eso viene para acá el fuego. Oye, está demasiado fuerte. Donato estaba ¿Qué despacio. tiraste, Martín? No, esa es la otra. Sirve porque yo tiré una y al tiro. Oye, Martín, te quiero aconsejar algo. ¿Te acuerdas cuando me dijiste que la tabla del 1000 no existía? O sea, sí existe la tabla del 1000, pero no se usa. Sí, pero sí existe porque los números... Ay, no, ya estoy prendiendo muy fuerte. Bueno, ¿a mí me invitas a tu cumpleaños? No sé. Voy, vaya. Está muy caliente. Ay, qué rico. El sábado. Ay, puta, me caí. Sí, pues, ¿quién me invitó? Ahí está. A mí me invitó y obviamente voy a venir porque estoy al aire. Aquí ve. Voy a llegar de las primeritas. Y yo voy a llegar de las segunditas. Y yo voy a llegar de las terceritas. Y yo voy a llegar de últimos. De las cuartaritas. Estamos Y el Simón ya está más. dando minutito. Chicos, voy a ir a buscar más ramas. Puta, así pues se está acabando. Tío, tira. Puta,
Ya no tenemos solcito. Metamos el de... A ver, vamos a ponerle... A ver, voy a poner esta ramita. Un poquito, sí, pues, obvio. No voy a quemar toda la casa. No sé, esta ramita es mía. Yo solamente la puse ahí. A ver. Uy, no se puede romper. Aquí llegó la ayuda. Uy, ahí está, listo. ¿Por qué no? Tenemos que calentarlo por lo menos. Sí. Ay, no se calienta. Pero es que casi me caigo. No prende. Él sabe hacerlo, pero yo no. Qué buena hacienda. Listo. Ahí está. ¿Hay que prenderle una? A ver, ya dale. Dale más fuerte, sí. Martín. Puta. Martín. Apágalo. Oigan, permiso. A ver, quítate. Permiso, Valentina. Valentina. Permiso. Vale. Permiso. Chicos, Ya, pendejo. chiquillos, vengan. ¿Quién me quiere ayudar a echar de esa rama? Mal. Papi, voy a ir a buscar más ramas. Uy, ya se está vendiendo. Ay. Pero yo no. ¡Pisa! ¡Hay de pepperoni! A ver. Uy, no se paga. Yo después voy a comer eso porque me gusta más eso. Permiso. Cuidado que están calientes. Ajá. Grábame. Qué rico. ¿Servilleta? ¿Servilleta? Bueno. ¿Servilleta? Esto sí es un provecho. Espérame. Ay, no, me estaba grabando. No importa, ya supieron mi realidad. El agua no puede salir. Voy a poner voy a poner mi teléfono por unos segundos, sí. La verdad, mi pelo me está molestando. Acá. ¡Oh, qué rico! Qué rico. Aire. Vaya, luego. Una pizza, mano. ¿Quieres que te grabe acaso? ¿A quién le gusta la pizza con pepperoni? ¡A mí! El ejército de pepperoni. El ejército de pepperoni. ¡Pepperoni! A mí, pero prefiero la otra que había. Ah, bueno. No, ya pendejo, quítate, boludo. Oye, ahora salió. ¿Qué es? Oh, no. No se está haciendo mucho. Luego no se acabó el video por ahora. Bye, bye.